Fenerbahçe'de 4. İsmail Kartal dönemi yolda gözüküyor. Yani İsmail Kartal bu camianın evladı. Fenerbahçe'nin genlerine uygun, genetiğine uygun futbolu oynayan, Fenerbahçelilerin gönlüne taht kurmuş çok müstesna bir isim. Yani ben açıkçası polemik görmüyorum İsmail Kartal noktasında. Hocaya hayırlı uğurlu olsun buradan tekrardan. Anlaşacak gibi gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hamdi Akın'ın yalısından yata bindiğinde resmi görür görmez şöyle dedim: bir daha gel Anadolu kavağında.